Zodi aró añáráttu ze Mog bagi ittén, tal tal manúic ókkol asé, endilla manúic zodi añára Ruáingattú asé, bekkúne zodi átiyar dóitam, tóile zaga ziyán hotá goijjé, zaga yían eri diya yó no foitto, yíanot tíaiyaró bekkúla gorí faittám. Yá yó Allar hañsé cúkuriya gorír, báiyain de kucíc gorír, incáalla boka rakíbo bóli aró. Amin, summa amin. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah taalaye hale horí hale bou Mog bagi Bormá loi mili aró añárar maa bóinoré de tiyat tiyat maa bóinor sáikkat, maar sáikkat ziyóre zulum gorí, ziyór sáikkat maaré zulum gorí, beçar sáikkat nizor beçiré zulum gorí, nizor bafor sáikkat mazé nizor ziyáindoré zulum gorí. Mal wagaira ziín asé iín aijjó foijjonto luwat, zendilla mone hoó héndilla mari. Allah taala tarár gomon ziyán asé, tokobbori ziyán asé, yían aste aste báñgar mazé asé. Allah taala añáráre toufik douk, bekkín mili aró. Báiyain ókkol, onoráre hoó zadde honnán. Honó uggúa maincóre endilla dibéit goríbar hotá endilla no hoiyó. E faáti kella endilla, o faáti kella, o faáti kella, tarár bura hotá, tarár fúnte gom no lage de endilla hotá no hoiyó. Kiyólla bóli, ei bosór foijjonto ibá añárar ettefak óde endilla. Aijja Mog bagi ókkole uddúa, ARSU báiyain, aró oinno oinno faáti ókkol asé, iínor nam lekér. Tará zodi ham furafuri no goillé yó, toóu foijjonto ítarar namot asé. One kilip ekka ador gorí ar iya, siyude jon diya, one hodún hotá hoó diya. Ustad Haletor adde Ustad Sheikh Burhanore golot dóri ar hodún hotá hoó diya. Ó bái, endilla ítarare golot dóri faillé, tuñí ítarare fúañti zoó na, murad golo goi na. Tuáñr ar iyá loi ar mani tará solibó. Buijjó niya? Te taráttu zetukkun ma zendilla añáriya, zendilla fikir, héndilla ham ókkol gorí fela foribó. Guli marar mazé ekkana oindó zidiri. Tará te tuáñre guli salaiyé, guli foillé, solor bassá folanar desanor mazé oin dóribo. Ín oin dóri ar oin ín niyai felaiyé né, no fela né, tuñí hoi faro? One hoi faro na? Zalai di fela foillé zalai di fela foribó, mari fela foillé mari fela foribó, ín tará ana zane. Añára tuáñra bana sai tákon. Añára tuáñra zodi taráre golot dóri faillé, añára tuáñrattú héçe za foribó murar mazé. Buijjó niya? Te añára tuáñra baár decór mazé táki aró golot dóron, yián de golot hotá bái. Añáttu de yián golot lager. Yián golot hotá. Zetukkun ma ziyán amor fore, hétukkun ma yián gorí fela foribó. Cáyed ín duror jinis, cáyed ín héntiya aní no faribó de tará suke dekér. Forottú Mog bagiye no fafán ekkua zali de felaile yiánor mazé aró bála beci. Cáyed ín loiyaró tará aní pablikore di no farer. Taráttu hé dur giya nái, thaim nái. Hok kisímma báfa foribó to bái. Bana eddíkka báfi aró golot dóron yián mana to. Tará ziyán gorér yián Allar wasté gorér, ziyán gorér yián fura Ruáingga 40 lak koumolla gorér, héçe abar golot dóron. Añára bidecór mazé asir mazé gúnza gúnzai aisi gorí gorí aró. Yián beci federa hotá to bái. Acá gorí one buij. Arkanot ki no accíla niki onora? Hé? Hon fóirottú faní hade, e fóiror mazé Ruáingga koumolla bic dhalil de hodún, e beng háiya Mog. Borma hókumotottú híne zaga hodún dohól goijjé hoódde eri. Éçe bútore onora nize yó hoó, añára hoóide no. Ruáingga báiyain de hoóde. Óde untú India, untú Racia, untú Cina, iíne hoóde ítararé modot goré, háre, no goré. Tóile ehón duniyar mazé teknoloji ókkol ói giyói. Áte no mari dañrá di mare de uggúa thaim. Ekkán hotá. Dui lombor mazé zaiyóre Bangladecór muhájer kemfor mazé hodún manúic aiccé de, onorá felastikor soil deikkó né? Dhoilla bo dhoilla. Héntu loi ene faiyí, añára faiyí, gonimotor mal bam, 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 bam háito hoddé no Ruáingaré? Háibo né? Hé? Bam, bam hái Ruáinga mani ekkuare fúrai zogói, mori zogói. Céc ói zogói eneri. Entu aní farat uddá dito hoddé eri. Fanir mazé foijjonto bic dháiliyóre maitto saidé Ruáingaré. Hé? Eçé cúna asé de, cúna hín loi bazaiyóre berá cúra diri, bak gulaiba, buá garailé keén goríba, fúçiyóre ekkuare 10 zon moillé keén goríba, gom fura di félai añár hotá óilde. Fura di hítarar haní fáça dóna lager. Eçé cúna asé de, hín uddú fura di félai. Ocubida ki óiye de? Ó mare, zedún zedún córiyot ókkol duñrar bazi ókkol.